Kudunduluze umfana oneminyaka eli-18 kwindawo yeGobityholo. Omnye utyholwa ngokukhuthuza, omnye ubalekile, omnye usesibhedlele. Okokuqala, masilumkise abo bantliziyo zibuthathaka, eli nqaku limasikizi. Kwaye mandithi kubazali bomntwana inqaku ndiyalenza ngoba kudala ndiwenza amanqaku abomila kunje. Kwaye nani bazali niyawazi umsebenzi wam ndiwenza olu hlobo. Ngethuba uthethamhlala efika kwindawo yexhwayelo, abakwantswasana bebesele bekhona. Esithethe nabo bathi abarhanelwa bebebathathu bekhuthuza xhego lithile kwindawo yeGobityholo eMalema ngasesitishini sikaloliwe eFilipi. Abahlali abakubonileyo oku bakhwaze abanye abahlali, namakhwenkwe avaleleka phakathi abanjwa abethwa. Ngentlahla okanye ngelishwa, owesithathu ukwazile ukuqhwesha. Babethiwe ke ababini, omnye wabhubha, omnye wabalekiselwa esibhedlele. Abahlali bathi bawuthathela ezandleni zawo umthetho ngoba abasenalo ithemba emapoliseni. Amapolisa athi aphanda ityala lokubulala nelokuzama ukubulala. Aba bafana kunini bebulawa kodwa abafuni kuva. Oniphathele inqaku Sandiso Phaliso eMalema ngaseKapa.